Sithandwa sami, konke okuhle kwavela ngawe kumina, lokho kusobala ukuthi ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Ngiyazi uzothi ngiyakukhohlisa mangutshela, ngoba nangosuku ngushela wakholwanga amazwi ami. Angeke ngiqamba amanga ngithi ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke, ngoba namhla beyikhipha ngiyoqhubeka ngikuthande. Nansi le mbewu onginiselela yona engibiza ubaba, engenza ngikuthande kakhulu. Ngikhumbula ngosuku lomshado ngaphansi kwengubo emhlophe ufananiswa nengilosi ucothozwa kwipulpiti. Ngenza isithembiso sokuthi nangale kwethuna ngiyophinde ngikushade. Okubuhlungu kunakho konke ukuthi leyo mizwa sengigcine ngiyabela ipeni nephepha okwakungekho sishada. Ungixolele ngalamathonsi uJesu ya mangalisa, uJesu ya mangalisa, uJesu ya ngena. Hayi, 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 hayi. Wena uyinkokoda yangaphandle awuvuli ngayo. Sekuze kwabuya ngisho uJesu. Ngishilo nje usikhameni. Oh, ushilo, uzizwile wena. NoJesu akakuzwanga. Mfazi, ngifuna ukudla wena khani upheke. Lambile mina. Bekezela baba, sesusuzodla. Ini masimba lawo. Wena zokwazi ukuthi ungiphendule. Eh? Eh wena mfazi, eh wena. Eh mfazi wena. Eh wena mfazi. Bathi angikhulume, bayangithuma bengincenga, bethi angikhulume, bathi khuluma Ntokozo sikulalele, sisebumnyameni amazwi akho angahle asikhanyisele, neminyango evalekile usivulele, khuluma silalele. Bathi angigudla amathafa ngikhwela izintaba, ngithole lesihlahla sobube satshalwa izimpande zanabela enhliziyweni nonembeza zawubulala. Bathi angikhulume mhlawumbe bazosinda. Bathi angikhulume ngezingane esikhulelwa zisencane, mhlawumbe amazwi engawasha ngabalonda esonweni socansi bangabaleka. Kodwa ngicala ngakuphi ukuyala? Ezabazali bashaya indiva, mina bangangizwa kanjani? Engani phela baphika nabangani, babadukise baduke badukele ebafaneni. Pho ngicala ngakuphi ukuchaza, ngitsheleni. Ngena. Kwenze njani mntanami? Kwenze njani? Hawu yeheni, sekuphindile futhi lo mfana, anti kuyoze kube nini? Eh mama, ngicela ngibuye ekhaya. Lutho ngane yami, lutho lutho lutho, angeke angeke awunayo indawo la ekhaya. Washada sisi, kuyabekezelwa emendweni. Kuyabekezelwa. Nami ngabekezela. Mama, ukwazi ubuhlungu engidlula kubo. Soloku baba wakho ashona. Angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngiveza inyembezi phambi kwenu. Cha. Angeke sisi, awunayo indawo la ekhaya, ayikho. Mntanami, awusenalo ikhaya wena la, awusenayo indawo. Washada emini libalele, ngazidla inkomo zakho. Semanje thatha isikhwama sakho ubuyele emzini wakho. Kodwa ma, Ngikuthanda impela ngane yami. Kepha ngicela uhambe uye emzini wakho, uzobona ukuthi usolva kanjani indaba nomkhonyana. Njengoba ngikutshela ngane yami, ukukhuleka yikona okuzokusiza. Usukhohliwe ukuthi siyakhuleka thina la ekhaya. Cha. Manje yini ke inkinga yakho? Kusabekezelekile mama. Mntanami, akukho umjovo okhona emendweni ngaphandle kokubekezela. Ngabekezela nami. Ma. Ngane yami, emendweni kuyabekezelwa. Guqa ngedolo ukhuleke. Thatha isikhwama sakho ubuyele emzini wakho. Awunayo indawo kulomuzi. Wasikhethela wena. Angikwazi ukukuvumela ngane yami ukuthi wenze into engingakhonanga mina ukuyenza. Bekezela sisi, kuzolunga. Kuzolunga kuquqhuleke. Singabantu bokukhuleka la ekhaya. Usukulibele na? Ngiyakuthanda ngane yami. Akumelanga ngikufake endaweni engekho right. Guqa ngedolo ukhuleke. Ngenza isithembiso sokuthi nangale kwethuna ngiyophinde ngikushade. Okubuhlungu kunakho konke ukuthi leyo mizwa sengigcine ngiyabela ipeni nephepha okwakungekho sishada. Ungixolele ngalamathonsi akulombhalo. Umama wakho ungazisile ngodaba lwakho ukuthi wena sofuna ukuphuma emendweni. Manje ngithi mina uqine emendweni kuyabekezela. Uthi kufunde iBhayibheli la kwabaseKorinte bokuqala 13. Ithi uthando luyabekezela, uthando lumnene, alunamhawu, uthando aluzigabisi, aluzikhukhumezi, aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, alucunuki, alunagqubu. Ngakho-ke mntanami ngalamazwi ngithi qina mntanami ndodakazi, qina uhlale emendweni ngoba la ekhaya usungumuntu wala ekhaya waphuma ngebhokisi ekhaya kini ikhisti leli lomshado lichaza ukuthi la uya khona soyofela khona ungcwatshele khona konke kwakho sekuphelele kuloya muzi oya kuwo. Uthando kuyabekezelwa noma engakushaya akuhlukumeze kodwa umbophise kunokuthi ubuyele ekhaya emendweni uqine ubambelele emendweni. Yebo uhlale emendweni uqine mntanami ukhule uye kwabanye abazokunceda bazokusiza bakuphumelelise uqhubeke kodwa ubekezele noma indoda ikuhlukumeza uhlale emendweni. Angifuni uthi kwenzakalani bakithi. Mngane ngenziwa usipha ayichazeki. Ukwenzani? Kwenzakalani nje? Ngoba usunjena bakithi. Yazi ngizwa ubuhlungu friends. Dala nami ngihlukumezeka mnganami ngokuthi angisiwumuntu okhulumayo angithandi ukukhuluma but namhlanje ngoba sengikubona usunje ngithi angikhulume. Ngiyaye ngizitshele nje ukuthi inkosi eyaziyo ngoba ngathi ngiyamthanda. Nawe bekezela. Cha kusabekezeleleki mngani. Uthatha ikhwama ubuyele ekhaya uyobuyela kubani? Ngoba noyomthola uyomthola nje. Mnganami akukho ukundlula ukubekezela. Ngibuhlungu nami but ngifela ngaphakathi. Bekezela nami ngibekezelile. Kakhulu angikukhohlisa ngidlali ngawe mangithi bekezela. Kodwa akusilona lo thando bengilusho lolu. Mina bengingamthandeli ukuthi angihlukumeze. Uthando lukhona, kodwa lokuthi angihlukumeze cha mnganami alukho. Phela kushuthi ngiyogcina ngifile, ngiloke ngithi ngiyabekezela uSipho uzoshintsha. Yinini uSipho ayiqalile le nto yakhe? Kubuhlungu friends. Yazi kubuhlungu. Kubuhlungu ngempela. Guqa nje uthandaze. Ngoba nami ngiguqa ngithandaza ngifela ngaphakathi but angeke uze ungibone. Angikhombisi wonke umuntu. Mangicabanga uNkulunkulu usazomshintsha uSipho. Kanami ngikhathele. Kunzima friends. But nje inkosi yaziyo. Thando lwakho, thando lwakho. Imithandazo yabesifazane Thixo zwana ukukhala kwey'nkedama ey'sele zodwa emabaleni omama ebendele kwelabomkhulu Nkosi zwana isililo sabashadikazi abacaci ilanga libalele esikhaleni umshado waphenduka iphupho elibi isihogo uyalwazi ugwadule babo wasakha ngobambo lwabo ensimini e-Eden bayasijezisa phakathi kwamabili ababhini Ntombenhle. Ntombenhle. Ntombenhle vuka. Ntombenhle. Vuka! Vuka! Nkosi. Yeka inyama uthathe okungapha. ngaphakathi. Amazwi esilwane esibulala unembeza kwabesilisa sebala ukubona. Yebo, sanibona. Ngabe ngikhuluma noma Mhlobo? Yebo, ukhuluma naye. Lana mama ukhuluma no Detective Nkosi. Yebo. Kumayelana nendodakazi yakho uNtombenhle. Sekuvele isigameko lana sokuthi simtholele endlini yakhe yashonile. Hawu. Sacela uphuthume uze la endlini ngokushesha mama. Okay, indodana ngiyeza. Oh, moya ongcwele. Yeah, maye mina. Maye Nkosi bakithi ngenzela umntana wakhe mxoshana. Uyaphila maye maye. Angisazoqina jo, akukho ukubrika jo, yana kimi langa lokhanya sazofika jo, akunezitsha jo sifuna ukungichitha jo, khohlwa yibubhe kumdala ikhambi inkinga jo, angisazoqina jo, akukho ukubrika jo, yana kimi langa lokhanya sazofika jo, akunezitsha jo sifuna ukungichitha jo, khohlwa yibubhe kumdala ikhambi inkinga jo. Asixoxe le ndaba singeziphi, sixoxe sirole kwezibi kulo mhlaba, bheke zakho mpintshi wenze sure lava yakhona uba nesibili, khona bazokudlela umona ntwana yami lobo badingi ilife iphusha easy ngabukeli kweminye imizi iba uwe iba busy sazoyiphusha le shandisi sanokuhamba noma ngimile, life is not about the PS, bheka clever bazokushiya ngazosiphilele elokishini bazogcoba koloshini, just live your own life ayeyomunye ne bathi impilo amadance thina sopopa ke noma siphumele kasi mara sochopa gents lona nginike lesibhamu ngivele ngisikhokhe ke, I'm a one in a million lankitelela midlozi awahambela amaqoka amahayini agcoka ikhodi njalo ngenza ngathi angiboni ngenza ngathi ngitheka ikhozi kanti ngibheka abanengozi lezi ziphathela igoli izolezo clever.